Siqala kwibhola likanobhutshuzwayo sithola ke zithi Bafana Bafana ibuye ifike ekhaya yamukelwa njengemfudumalo njengamaqhawe ngemuva kokufinyelela esigabeni sika round of 32 endebeni yomhlaba yeFIFA. Uhambo ke leNingizimu Afrika liphele ngendlela ke ebhlungu kakhulu ngemuva kokuhlulwa ngenqa kolodwa kwalingekho eCanada umzuzu wamashumi ayishagalolunye nambili eSophia Stadium. iBafana Bafana ibuyile ngalentsasa kwaye ifike yamkelwa ngezandla ezishushu ngabalandeli kwisikhululo senqwelomoya eOR Tambo. Ukwamkelwa kweliqela kuza emva kokuba lenze umsebenzi oncomekayo kwindebe yehlabathi nalapho lidlale de lakufika kumjikelo omkhulu laJezi, nto leyo lingazange layenza ngaphambili. We are hopeful that we'll continue on this upward trend. We need to talk to Hugo Broos and we will let you know after that conversation. But to all of you here, thank you very much for coming. It is historical for South African football that a team was in the second round of the World Cup, and that was our goal from the beginning. We worked hard. Again, it was not easy, but we succeeded, and that's the most important thing. I think now, when we are there, we have to look at the future also and see that what we can do better. It's amazing what the praise, the support, all the well wishes that was sent our way. We appreciate it as a team so much. We went out there with 60 million people's support and love and the belief. We appreciate what you guys have done for us, the sponsors, SAFA, for looking after the players and making sure that everything is okay. iBafana Bafana ifikele kulo mjikelo ngenxa yempumelelo yayo kwiSouth Korea nokudlala ndanganye neCzech Republic. Ukanti ke kuthe xa kufikwa kumdlalo last 32 iCanada yalicima pam ikhandla lomzantsi Afrika ngenxa kwelingene kwimizuzu yokugqibela. Yaphela olo hlobo into ibithethwa. We are proud of them. They left here at home to go and represent South Africa in Mexico and USA, and they did very well. Unprecedented because of what? Because they qualified for last 32. Something that has never happened before. When they leave this country, nobody gave them a chance, and they were even been insulted by the international media that they are just there to add numbers and that they can't even play football. But here they are. They went to the last 32 knockout stages. Nangona ikhiqiwe nje iBafana Bafana kodwa abalandeli bancome balityibela eliqela. Besithi kukhulu okulikwenzileyo ngoba liye kwindebe yehlabathi lijongilwe emaqatheni kanti lizigushele ezagweba zalo. Ndinguthami Manganyoni abazemidlalo kwiSodwa TV.